Lui andava a spavalco a cavallo Se pioveva portava l'ombrello Per amore una bionda fanciulla Andava a cavallo per tutta la città Cosa ne dice del festival? Eh? Lui andava a spavalco a cavallo Col cilindro e una rosa all'occhiello Lei diceva Per amore butto in aria tutto il mondo E a cavallo se ne andava dal dolce amor Che meraviglia E come fumo mi perdo nell'aria